Hnub no ces peb cov niam txiv tub rov qab tuaj khawb qos lawm, tseem ev ib pawg rau puag tim tus ev kawm ntsuab ntsuab no, ntim ib co rau puag saum tiaj saum no. Tsis tau tas os, tag kis tseem rov qab tuaj ib hnub thiab lawm. Ho yog tuaj txiav qos ib hnub no mas sab tiag tiag li a. Cov qos ces ntug ntug ces kuv kom kuv ob tug nyab los kwv no, kuv ob tug nyab tias yeej kwv tsis tau cov qos no pais no. No, tsam no ces tsaus ntuj lawm, tsaus ntuj ces yuav pais tsev ces no los tso me no rau nej saib xwb, qos ntug tshaj plaws. Xyoo no kuv cov qos ntug tshaj plaws li. Ntug tshaj plaws li tab sis nqi qos qis ces no twb tsis niam laib nyiaj li thiab, sis muab cog laib ces yuav tau khawb, tsis khawb ces no ho khuv xim thiab muab cog laib lawm thiab. Cov qos ntug ntug ces cog rau hav yas ces cov qos ntug ces khuv xim tas zog na, ntug cuag no thiab xwb na. Ces khuv xim ces lam muab khawb, lam muab khawb no, muab khawb kom tas es tau li cas los yuav li ntawd. Cov me nyuam coob coob, kuv cov me nyuam ces ob txwg tub nyab thiab, suav peb tug tub hluas nraug thiab. Coob coob ces tuaj khawb ces khawb ib xu no ces muag tau 10 tawm lab los ib leeg tau ib nyuag lab tawm tej rau me nyuam yaus yuav qhob noom noj, yuav dej haus los tej ces peb ho niaj hnub mus hlais yas thiab ces lam tuaj khawb qos no. Tsis khawb los cog laib ces khuv xim thiab. Ua, qos mas ntug tshaj plaws no kuv cov qos, qos ntug tshaj plaws li cov phooj ywg. Yog xyoo no qos lam laib nqi tsaib no 450, 500 mas ntshe xyoo no kuv tau txog 100 tawm lab. Ces xyoo no kuv cov qos ntug tshaj plaws tab sis muaj hmoo cog qos ntug tab sis mas ho tsis muaj hmoo tau nyiaj, qos poob nqi tas lawm no. Xyov li tiag, tsis laib nyiaj li thiab laib me xwb. Ces kav liam cog laib ces lam khawb, tau li cas los yuav li ntawd. Mam li no cog dua. Lawv tias ntshe lawv ntshai ces ntshe lawv tsis cog no yom, xyoo no qos poob nqi ces lawv tsis cog no sis kuv kav los muaj, teb los muaj nyob ze no ces kuv hais kuv cov tub cov nyab hais tias lam tuaj faus rau, nim no tshuav teb ntau ces lam tuaj faus rau. Lwm hnub tau ib ob lab, plaub tsib lab los nws yog nyiaj yus twb ua tsis tau. Lam tsij rov qab tuaj faus rau no, tag kis rov qab tuaj txiav ib hnub thiab yog tias tas lawm no ces ntiav zog tuaj luaj kuv cov ntoo yas pem no kom tas ces mam li rov qab tuaj cog. Tseem niaj hnub mus hlais yas thiab ces yog los huas ua ces tsis paub hais li thiab lauj. Twb tsis khoom kiag li thiab mas ua tsis paub tag li thiab. Hauj lwm ces ntau tshaj plaws li thiab, ua tsis paub tas li thiab. Lub niag neej khwv noj khwv haus ces khwv npaum no tiag lawm, nej puas khwv yam peb? Nej txawj khwv nyiaj, nej tsis khwv cuag peb los nej nyob los nej laib nyiaj siv, peb ces khwv tshaj plaws li. Khwv tiag tiag li, qos mas ntug tshaj plaws, nyom laib tawm no sis tsis muab tsa av, tseem nyob puag lug no. Tag kis mam rov qab tuaj txiav dua. Tag kis mas ntshe peb 10 tawm leej rov qab tuaj txiav ib hnub tiag tiag thiab. Yog hnub no nkaus peb twb 12 leeg txiav tsis txog qhov twg li na. Ua cas cov qos no txiav tsis qig na, cov me phooj ywg, leej twg nyob tsev no tuaj pab kuv txiav ib hnub qos seb. Qos ntug tiag qos. Xyoo no muaj hmoo cog qos ntug tab sis ho tsis muaj hmoo rau xyoo niag qos poob nqi, tsis tau nyiaj. Ces yus tsuas txawj mus cog qos ces yus mus cog qos xwb os. Peb ua neeg nyob ces leej twg txawj mus ua yam twg ces ua yam ntawd xwb na. Kuv ces tsis txawj ua dab tsi li, txawj mus cog qos lauj, txawj mus ua teb ntoo yas lauj, mus hlais yas lauj, no xwb as, tsis txawj mus ua dab tsi ne. Tsis rau siab kawm ntawv ces tsis txawj mus ua laj ua kam ces tsis muaj nyiaj hnub nyiaj hli ces tuaj cog qos xwb. Tuaj cog qos ces mus hlais yas, rov qab los khawb qos dua no xwb. Yog tshuav ntau kawg li, tag kis rov qab tuaj kaum tawm leej mas rov qab tuaj ib hnub thiab mas. Tseem txiav tiag tiag thiab thiaj tas cov me phooj ywg. Qos ntug sab plaws nyom tso pawg lug li no. Yuav pais tsev lauj, tsom li no nej saib xwb yuav pais tsev na. Cov no ces yog kuv cov ntoo yas me os, cov ntoo yas me. Tsaib no kuv cog ces rov qab txog lub 7 hli ces lab 2 xyoos. Cov ntoo yas me, xyoo no ces zoo tas ntsis no, txij no tas. Lwm xyoo ces zoo tas ntsis tas. Ces lwm xyoo, xyoo no ces txog lub 4 hlis no ces kuv tuaj txiav ntsis tag lauj, 2 xyoos ntoo ces kuv txiav ntsis tag lauj. Cog daim no ces daim no yog 400 tsob. Ces xyoo no ces kuv muab tas ntsis tag os. Ces niaj hnub mus zov daim 300 ces niaj hnub hlais daim ntawd ces nyaj hlais daim ntawd tuag ces daim no zoo hlais thiab. Ob, lwm hnub ntshe kuv twb muaj 40 tawm xyoo, ntshe kuv daim ntoo no zoo hlais ntshe kuv tuaj hlais tsis tau yas os. Lwm hnub leej twg khoom ces tuaj pab hlais kuv cov yas. Tsaus ntuj lauj, 5 moos 30 pais tsev. 5 moos 30 ces pais tsev lauj. Tam no tsaus ntuj mas pom tshiab tshiab thiab kuv cov yas mas zoo kawg. Tuaj khawb qos tag ces do do ces ob peb no tsis tau muaj dej ces cia lub 7 hli ntuj ces kuv rov qab tuaj tua tshuaj, rov qab tuaj tua tshuaj rau ces no tua tshuaj ib lwm rau ces rov qab txog lub 11 hlis, 12 hlis mam rov qab tua ib lwm dua. Ntim tau ib co rau pem tiaj no lawm ces yuav pais tsev lauj, tsaus ntuj ces mus tsev. Peb ob peb leeg peb coob sis lawv twb khiav lawm tag tshuav kuv xwb. Ces pheej tuaj tsom tsom ub tsom no, ces lawv pais tsev ua ntej. Tab sis txog nram tsheb ces lawv yeej yuav tsum tos kuv thiab. Ntim lawm ib co li no ces tag kis mam li rov qab tuaj ntim dua. Mam rov qab tuaj ntim dua. Yog ob niag no mus tsev cas tsis nqa lub kav dej li. Ob, yog lub hnab qos vau hlo thiab los vau ces kav liam xwb mas. Tag kis mam qab tuaj khaws dua. Ris ib co tsho tom no thiab. Pais tsev lauj, pais tsev tag kis mam rov qab tuaj. Tej nyuag kawm tej nyuag ub no nws nyob nws pawg lug no. Pais tag kis mam rov qab tuaj dua. Ntim ib pawg qos vau ib ob hnab, ntim ib pawg qos vau ib ob hnab. Tag kis yus tuaj xaws ncauj hnab ces yus mam tsa. Ub, ob no es kuv hnab, kuv hnab nyiaj thiab kuv lub xov tooj nyob hauv thiab. Ob no es pais ho, es pais kav liam. Pais tsev, tsaus ntuj ces los pais tsev los tsom li no nej saib xwb. Kuv txoj ncauj ke mus tsev ces mus puag tim lub roob no, puag tim lub roob liab liab puag tim no. Xyoo no npam li xav tuaj pham tej hav zoov no, npam li xav yuav cog no tsawb no, Suav cog tsawb no, Suav tuaj xauj av tim no cog tsawb, Suav tuaj muab nrau tag, Suav kho peb tej kev zoo zoo tiaj ntees xwb. Tam no twb 5 moos 30 peb mam pais tsev. Pais txog tom tsev ces kab tias 7 moos rau qhov peb mus tsheb mom npua ces mus qeeb qeeb. Peb coob coob yom, lwm cav tsis txhua peb tuaj tsheb mom npua. Kuv ob niag tub tsav tsheb mus no tsaws xyoob lawm. Tab tom yuav ua ib co yub ya thiab ces tsaws no mus txiav ib co xyoob rau me nyuam thauj mus, yuav coj mus ua chaw kab yub ya, yuav xa ib co npaub ya cia es yuav tuaj ntxiv kuv cov ntoo me pem luag pem thiab. Xyoo no kuv tus tub tus nyab hlob yuav cog ib qho no. Tsaib no ces nkawd tsis tuaj ces nkawd tseem nyob pem xeev ces kuv tuaj ua tau ib co yub ya ces xyoo no kuv yuav ua ib co yub ya rau nkawd cog, rau kuv ob tug me nyuam cog thiab os. Lawv muaj neej es muaj nyab ces yuav tau ua rau lawv cog lawv no. Yus ua niam ua txiv yus qhia lawv ua, lwm hnub ib leeg tau ib thaj ces nyias hlais nyias thaj xwb thiaj tsis txom nyem no. Tab tom mus luaj teb tas ces yuav los xa npob ya thiab. Sawv kev khawb qos kev mus hlais ya kev los ntim av yuav ua chaw xa npob ya thiab mas yog hauj lwm ntau tshaj plaws li lawm. Kuv mas khwv tshaj plaws li pw tsis pom khawv li. Tos tsis taus kaj ntug thiab rawm pais mus ib chim mas maub los no thiab xwb. Cas khwv luaj lub neej no yom, yuav neeg ua liaj ua teb mas khwv tshaj plaws li. Ob peb no tsis khoom hais kwv txhiaj li, mam rov qab los hais kwv txhiaj dua. Sib ntsib dua na kuv cov me phooj ywg zoo na.